Mae Ysgol Cynddelw yn ysgol dwy ffrwd gydag ethos iaith bositif a llwyddiannus sy'n treiddio drwy'r ysgol a'r gymdeithas. Hapusrwydd, hyder a llwyddiant sy'n bwysig yn ein ffederasiwn, gan barchu anghenion a hawliau pawb i ffynnu. Mae'r iaith Gymraeg yn llewyrchu o ganlyniad i wreiddiau cydweithio cadarn i ddathlu diwylliant Cymreig yn y dyffryn, a'r cydweithio wneir rhwng y ffrwd Gymraeg a'r ffrwd Saesneg.